Técnicas de Airsoft número 1, la del Perry. Esta es fácil, sencillamente tienes que tener a un compañero que te haga de ganqueo. Ahí lo tienes, le dices que haga ruido. Entonces tú buscas un buen lugar, te plantas, te escondes y dependes de tus oídos. Escuchas y cuando se arrima... ¡Oye! ¡Oye! Hola y muy buenas a todos, bienvenidos al segundo vídeo oficial de Airsoft. Estamos en una nueva partida otra vez en La Fortaleza, ese campo que está en Gijón, en la zona de Somio. Vamos a resumirlo en varias partidas. Las primeras será con la 870 Breacher de Marui, una escopeta con la que me he encontrado muy cómodo, aunque tengo que mirarle un par de cosas que os comentaré más adelante del vídeo. Bueno, en esta partida estoy con mis compañeros de siempre, uno que no vino la otra vez, que se llama Rubén, que es el que va con una Beretta, y pues con mi inseparable colega Ali, aunque luego habrá por desgracia un cambio de equipos y me quedaré solo como una puta, pero bueno, tranquilos que lo compensaré de otra manera. El caso es que en esta partida éramos, si mal me equivoco al principio, un 10 para 10 y hubo un par de momentos de acción. Bueno, en este primer momento, nada, estamos peinando la primera nave, se ha dado el pitido y pues vamos a batir si en el fondo de la nave B, o la nave pequeña, hay algún enemigo. Parece que todo está limpio y pues por mis cojones no voy a ir solo, me agrupo con mis compañeros que voy a estar mejor y no creo que haya tanto salseo porque solo y aun con un arma que aún no he probado en combate no me voy a atrever a meterme. De hecho me noté muy torpe con esta 870, me divertí muchísimo pero me noté muy torpe con el tema de cambio de cartuchos, la lié muchísimo. De hecho me hace falta un portacartuchos porque si no tardo media hora en recargar como veréis ahora. El caso es que escucho algo de salseo, no veo a mis compañeros así que decido mirar si están aquí. Pero... ¡Uop! Casi me da, pero no. Hora de la refriega. Os dejo viendo un poco. Aquí noto el principal problema y es que esta escopeta puede tirar de 3 a 6 cartuchos, pero parece ser que al amartillarla se mueve un pelín el tornillo, no sé si lo tendré que apretar un poco más o no, así que en vez de los 10 disparos que debería tengo 5. Disparo más bolas, pero para CQB no me compensa tanto. Y otra cosa es que con las bolas de 0.20 el gramaje me lleva un pelín alto. Intento avisar a Ali de que está el compañero, pero no me recibe bien. Una radio nos hubiese salvado la jugada, así que quedo yo solo en esta refriega. Pero quedarme en la puerta va a ser muy estúpido. Mejor flanquearlo para intentar tirar algo más de tiro. Me muevo un par de posiciones. Él da mucha guerra. Como veis, es una refriega bastante densa. Y gracias a Dios que se quedó sin munición, porque si no me pela vivo. Pero la partida no termina. Un brofist, porque se lo ha merecido. Enemigo, mierda, he fallado. Como os he dicho, por desgracia las bolas de 0.20 se me quedan muy altas y fallo un montón. Además la falta de un sistema de puntería se nota. Recarga. Y a esperar, a ver qué pasa, si puedo limpiar a este compañero. He tenido la suerte de que ha decidido venir rusheando hacia mí y lo puedo eliminar con la Breacher. Pero veo que estoy demasiado rodeado, así que corro. Oh, mierda, me han pillado en bragas a intentar receder. Muy buena y a la segunda partida. En esta, pues, nos tocaba defender la nave A, es decir, la nave larga. Pero siempre nos pasa lo mismo y es que nos pica el culo. Nos pica demasiado y de hecho, de culos va la cosa. Enemigo, vuelvo a fallar, se me va alta, joder, no doy con ella, intento eliminar, pero no lo consigo. En fin, está huyendo, es mi momento, vamos a cazarlo. Con calma, calma, no vaya a ser que... ¡Uy! ¡Zas! En todo el culete. ¡En todo el culete! Lo siguiente que nos queda ya es aproximarnos. Parece ser que en el fondo de la puerta está un enemigo. Intento hacerlo de nuevo, aunque las bolas llegan. Sigo apuntando mal y me noto muy torpe. Pero bueno, no pasa nada. Vamos a intentar, somos 3 a comerle camino. Rubén, Ali y yo avanzamos, cada uno por un sector para que él no pueda salir y ganar una posición ventajosa, aunque no sabemos si está solo o no. Con calma vamos a intentar comerle.
Vale, parece ser que ha replegado, ya no se encuentra por ahí. Somos demasiados para uno solo, aunque nos dio mucha guerra para este avance. Estamos ya de nuevo reagrupados, así que vamos a intentar entrar a limpiar. Un poco de supresión para ganar tiro. Aviso de compañeros que no estoy sin munición, no vaya a ser que confíen que yo pueda eliminar. Hacemos esa recarga que, como veis, me tomo más tiempo de la cuenta, aunque ya le voy cogiendo el truquillo. ¡Ahí! Retrocedo un pelín. Vamos a intentar tomar un plan. Al final vamos a intentar entrar, distraer y usar granada. Me encargo de la retaguardia. Siempre acordaros que nos pueden venir por detrás. Además, en este campo y con la reforma que ha habido por dentro y por fuera, los flanqueos son muy perros, como veréis más adelante. El caso, van tomando posición mis otros dos compañeros. El que va solo pistola va a intentar hacer de distracción mientras Ali prepara la granada. Nos preparamos. Y 1, 2... Obligamos a nuestro amigo a retroceder. Así que, aunque no se ve en la partida, porque evidentemente no había más cámaras, lo eliminaron nuestros rivales y nos dedicamos a peinar las naves, aunque ya la partida estaba limpia. Muy tenso, un momento muy divertido y que no estuvo nada mal. Pero bueno, vamos con la siguiente, ¿no? En esta partida cometimos un error y fue pitar antes de estar posicionados para salir. Entonces nos ganaron terreno muy rápido. De hecho, como veis, estamos relajados, estamos de nuevo de nuestro respawn, ahora es la nave B. Y bueno, aquí no les ha debido dar tiempo a acercarse. Error. Con suerte lo he pillado distraído, así que pude hacer esa baja y bueno, podemos avanzar tranquilamente. Vamos a ver. Casi le dan, casi. Pero parece ser que hay 3 enemigos. Vamos a intentar despejarles, aunque nos vuelven a dar guerra. Como veis, el combate con la Breacher es distinto al que veis con la MK23, es un combate más directo y es algo que no estoy acostumbrado. Tengo que acostumbrarme a jugar un poco más de frente. En bosques se me da mejor, pero en CQB no muy bien. Por eso ahora prefiero soltarla e intentar hacer un poco más de daño con la MK23, con la cual apunto bastante mejor. Pero son 3, son demasiados. Y he escuchado que a la derecha hay otro enemigo en la salida donde hice la primera baja. Con lo cual no me queda otra más que pensármelo bien y ver si retrocedo o qué hago. Pero solo creo que no voy a conseguir gran cosa. Nada, estamos gastando munición en vacío. No me gusta. Han eliminado a Ali. Ahora sí que estoy jodido. Hora de correr. Uy, el que haya otro ahí no me gusta tampoco. Vamos a intentar pillar posición inicial. Oh, mierda. Fuego, amigo. Aunque no lo veáis, Rubén no le queda otra que intentar asegurar baja. Pero bueno, ahora sí, en esta partida no pasó nada muy relevante y voy solo con la MK23, pero lo he dejado porque es un duelo muy bonito con Ali y no voy a comentar nada, salvo que aquí decidí, ya que no tenía escopeta, esperar a que recargase. ¿Cómo lo dejamos? Oye, pero que si hay más planos hay que aprovecharlos, ¿no?
Por suerte disparó muy a la derecha y conseguí ganar. Y ahora mi favorita. En esta partida mis compañeros decidieron, en vez de quedarse en la nave A, la nave larga, decidieron aprovechar la zona que se va a convertir en favelas más adelante. Y pues yo que lo de defender lo llevo muy mal. Así que digo que os den un poco por culo, voy a hacer de ganqueo. Pero luego modifiqué un poco el plan. Ahí estaba mi compi y básicamente quedamos en que yo iba a hacer de señuelo y ahí se lo iba a quedar. Pero no sé, me picaba demasiado el culete, así que decidí avanzar un poco y ponerme en cobertura. De hecho, este trozo os va a sonar, aunque no lo que pasó después. Con calma veo que aún no han avanzado, los enemigos de la nave B se lo han tomado con mucha calma, así que bueno, sigilo, con calma, talón puntera y vamos a ponernos detrás de ese murete, el cual pues nos vale para reagruparnos, pero además como tiene unos huequecitos muy pequeños, me permite tener un poco de visual. De todas formas aquí el oído vuelve a ser el maestro. Uy. Escucho la escopeta de Ali junto con otra, así que decido quedarme mientras mi compi hace un poco de fuego a ver si me sobrepasan. Baja sigilosa. Pero la partida no ha terminado. Aún nos queda ayudar a los compañeros que quedaron en el bosque de la nave A. Esos disparos que escucháis de fondo no os preocupéis, son básicamente que era la última partida y estaban descargando munición. De todas, intento mirar, no vea si queda algún rezagado. Vale, pasamos ya a la nave grande y entramos en sigilo. Me apetece usar la MK23, de hecho, al ir ligero me siento mucho más cómodo, no tengo que preocuparme tanto del ruido que hago al llevar ese peso extra y tengo mucha más movilidad. Avanzamos con mucha calma para una cámara rápida para que no sea tan pesado este avance. Y aquí escucho disparos, así que ahora es este mi momento para avanzar. Ahí vemos a un enemigo a través de la sombra, con lo cual sé que ya puedo peinar, ya sé que puedo... Voy a intentar hacerlo en sigiloso, pero... ¡Uf! Avanzó, lo elimino, pero seguramente no estoy solo. ¡Pop! Con ese tiro instintivo tuve la suerte de darle... Y ya estaba la partida hecha. No sabíamos ni teníamos confirmación de lo mismo, así que me dediqué a peinar el resto de zonas, el resto de enemigos, aunque fue una buena partida. Conseguimos ganarla siendo un poco perros. Bueno, aquí aún creí que por el final de la nave pudiese haber alguien, pero no lo había. De todas formas, hasta aquí he llegado estas partidas de hoy. La siguiente espero que sea en monte. La conclusión de este día ha sido, primero, me noto muy cojo con la escopeta. Me gusta mucho el rol, me gusta mucho la forma, pero en todos los años que llevo jugando nunca la había usado y tengo que aprender un poco al tema de timings. Tengo que corregir ese tema del tornillo, de ver si consigo que tire 3 bolas o 6 según. No sé si será que quizás la palanca, la ventana de expulsión mueva el tornillo, que es por lo que he estado mirando, o que pueda ser que lo tenga un pelín flojo. Nada, son fallos muy tontos. Me siento muy contento con la inversión y la verdad que, como iréis viendo, dispara de lujo. También tengo que regular un poco con el gramaje de las bolas, algo que después de tanto tiempo sin jugar lo había perdido, y creo que un 0.25 me va a ayudar a ser más preciso con ella. Perderé algo de distancia total, que tiene muchísima esta Breacher, así que tampoco me parece una desventaja. Prefiero tener un tiro más firme que una distancia demasiado exagerada, porque en un par de partidas, por ejemplo, que no grabé para dejar cargando la cámara de arriba, noté que se iban demasiado altas. De hecho, tenía gente súper bien cañonada, pero las balas le silbaban por el cielo y pim pam, sin parar. No daba ni una por mucho que quisiese. En conclusión, como siempre, muchas gracias y de veras es que no sé ni cómo deciros todo lo agradecido que me siento por el calor, el aspaviento que le estáis dando a estos vídeos de esos, pero os pido de corazón que sigáis. Mi intención en estos vídeos no es otra más que fomentar un poco este deporte, informaros a aquellos que no lo conocíais, intentar divertiros a los que sí, y enseñaros lo que vaya pudiendo salir. Además, más adelante, cuando estabilicemos un poco, me gustaría organizar partidas más grandes para divertirnos todos, y este campo, por ejemplo, que sea pequeño, cuando termine la parte de atrás puede dar para partidas muy tochas, o incluso para verano alguna milsing en el otro que jugamos en una zona que se llama Max Aventuras. Como siempre, espero que os haya divertido, se despide el señor Serpiente y nos vemos cada día en el siguiente vídeo.
no de partidas, seguramente será un cómo empezar, que lo intentaré grabar en la tienda de mi colega para enseñaros las réplicas y más o menos el presupuesto aproximado de una equipación básica o, si estás un poco más holgado, una equipación un pelín superior. Y ahora sí, gracias por estar aquí. Adiós. Y recuerda, si quieres apoyar el canal y además disfrutar de tus juegos más baratos, compra en G2A a través del link de la descripción. Gracias.